Ha neuze, ma labousig, penaos 'ma kont? Brutal, plijus-tre e oa. C'hoarzhet me'm forzh pegement. Ah, c'hoarzhet 'peus? Mat eo bet an devezh neuze. Ya 'hat, chomet omp da flapiñ-flapañ ur pennadig ha tud chik anezhe o klask goût piv on. Ouian ket pras o kaozeer tout ar charre deus an dra-se. Met gant piv e oas 'benn ar fin? E, goût a rez, ar frapad komz aze. Oui, kad labour. Un emwel tuta! Edout un emvod tuta gwisket evel-se! Evit ur post-fulukin e oa d'an nebeutañ!